بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده بفلول على طولا نيما لا منسو منك نيما دافع البيما أكا نيما لما نيامول ما أتلم دنيا الآخرة نيمو تيوتي بعدان كيسو نيمو لا كلا ريامو باي محمد ani Muhammad la dimbaya nyimalu anin ala teri nyimalu minno tuta dending atakila nyimala julu bamban dingola min tu kila nyimala ta kola o kola mbadi ngol mbali kontonna kabo Sky Power FM na kajamin dalita ka kijam wolomu nga tariho min manum annabiyum mulla tariho nyinno munna natoti je fo nsata ko atanya min adama to kanafu kila nyima to sallallahu alaihi wa alihi ngawo kacha kumasle hanfo mbe sanyin damin to wum annabillahi ibrahim la kachalati andum mbe kontinela nin ala sonta kabo annabillahi ibrahim ala kajato katafo jannim besila kila nyima la muhammad sallallahu alaihim ajma'in bi mantara wo sambo kam aliye yin kamma famo kata do manding bina yin programo min kela woni wo be fatanal do manding yin programo kola le do bi bina murunna annabiyum mulla tarikhu kam bi mbe kacala dinkramin to wolomu tenkungo a Kenya dimbaya lu tema tenkungo Kenya kening alamuso tema tenkungo nya dingo nimfa tema tenkungo nya sate tiyo kabila tiyo banku tiyo ani ila molu tema min yalon ko ibe malarin wallela mba katala ngasuti handiro ke Kenya la mi yalon ko atenna din kiran nundila bare ababanken dilale bare nasuti handiro niya tara amam dan mabe banno bi be ala dan la fasen no tindi ngana kuo kontine ka kacha wato Sky Power FM adingolu ala nyaton kolu mbe ikili wokilin kontonna mba fule ko inimbara bake bido kunyima minke kan bawo nyabe minna ila programol to amanke ka foko ya karakilin da maleta kibaro nyinto wolon programo te karamin samana bari karo mumi beleta min seke mulu sinyaluti wato la kulu minnu bekerin iseguleno kan kabirin tunga katafo suofan kono woto mbela dan la wala se radio nyin asa wulindi santo ay sembo diala ate alam wo kan nor la balati andum ba fule hanbi ise bambang ibe do ko min kan anyi nyata bake radio wati ala do ko ka keminti wolo mo kam molu moyrindi kula ko mi yalon ko abe kerinne radio famo daman taraje fu anyanta kelal wa walla man yankela abenta ba walla man be radio la do ko nte woti bar min be kerin aka wala itandi woto wola be ngoni ngala be mbaliya tuta kela lubulu ani minnu kalamo yeroke walla niya tare ka jele fana minnu ka yeroke do ngaje ko Sky Power wosina sifa leta wodu musila nyima bare timbera dan na fara sino tindi wola bi woto ningal be kacala minna wala mu tenku moti folo ke anin ala muso tema beten ko min na jang wala mu futu akasiti ku dantan ne kan
wo kuolu ningan na ke ba folo la doa moy futuo siyo muso siyo ke siyo amunta nyin ku sabolu futuo jama baki akasiti wala kam wala koto minti ko ke ani muso la baluwo kono ye futuo min siti tema woye taraje doron wala kake futu sitila langaniyo ti wala nyanta ke la futu la fulolu fanan nanganiyo ti niya tara ngania fulolu itembeta futula nim futula fulolu tema nenyi nganiyo lota jeko be futula na baluwo le kono faw o batina woto ila futuo nyimbe tulale ila baluwo kono fo kudantan biyembina min nukajala min yalon ko walla ka futuo lu sabatindi andu walla ke mamandi fana futuo musansan de sansan mi yalon ko ni sansan kilemu bari tatole ya mura tatolu min yalon ko tatakolemballo mu woliti o tatolu e dolu bije ika futuo diandile bari dolu bije wolbo kala fi futuo na tenkun wol dolu be wota tolu kon hani bi wolu ka min kata wolo min yenti futuo nyiye janja wala ya tinna woto ninga nyatilin futuo la karola nsalon ko nyim futuo min de futuo la fulolu lafta kela kulle bije min no sa sone yandi asena balu sone yandi ye bar kulle bije fana min ya lon ko ase akole yandi asena balu ko yandi ye wo ko nin nata kombe wol ka jala bi woto folo nse folo ngin nanin nata ado la karola anin dino la karola ado adama dingo jama ba ibe ila ado wol mu ada nyimati ada bu nyaare ngoti ifamliye adama dingo ala ado awuluta min kono akuluta min kono wo ado wol mu afe ada nyaare ngoti ada bu nyaare ngoti katambi ada koten waya tinna woto wo ado ye min sabatindi ke yannin abe futula ay min sabatindi muso ye yannin abe futula nyimmo fulolu be ka je ko nyin sabatindi ku min keta ado ye min sabatindi ye wolum ku sahayar ngoto wolum ku nyimat waya tinna woto niya tarake nim muso ibe bota ada kilimo kono woto ado ye kuo min sabatindi ye futula fulolu tema nyim futula fulolu ba gela ko wolum kuti min nyanta kasabati wo ado hanbi niya tara altol futula fulolu alibe wuluta ada kilimo le kono bari fendo bi jemiya lon ko akanabo ado ye bantala adama dingo la soto ka kele foka bang wo fe mokana adama dingo la ado ka lole foka bang wo fe mokana wolo monti wolo dinoti ne atare ni momu mebe mo ada kele ngoti ado e men sabatindi futu wala karola alibe ka ku kolen soto woto barsilam fenne nata mi ya lon ko wola talla ado kanne andum amanke fenti min na ko feyata ko leata ba wolom monti wolom dinoti dino nata fanan ka sabatindiro ke sabatindir kuol kono kulela kol min ya lon ko mo sonta dino nyinna woto foye sabatindiro ke wo dino la wo sabatindir kuol la sila niatar ado bebulu ado miyalon ko dino le watare bulu wo ado e futunya sabatiri ngolondi ye dino nata
wo dino fana ye futunya sabatiri ngolondi sila nyim futunya fulolu niya tara ye min dino min sabatindi ado yo sabatindi ibeka da kilimati wo tumola nyim futula fulolu hanbi ila futu kole ya kuti tarala je katu ila ado mukilinti ibe na takidina kilimati woto dino ini mimu dina kilimati ina mu ada kilimati nin alifututa nyoye ini mimu dina kilimati ina mu ada kilimati nin alifututa nyoye alla futuo seme nole alisabati nole ado mi yanu ka sabatirin wala mu kere nyati kenya mi yanu ka adama don ya fomo je wala kono ninga farla yandiko suruwa atata si mandinkolu tema wo suruwa wuluta ado min kono wala mandinkol la ado a wuluta wala kono wala wo suruwa dingo min wulu wo mandinkolu kono aya wulu mandinkol la ado la kono ni mandinko fanan tata si suruwa la kono ay dingo min wulu wo suruwa la kono wo dingo fanan aya wulu suruwal la ado la kono woto nyimmo fulolu mandinko ay dingo min wulu afamu mandinko lati abamu mandinko lati asafan kile kamu mandinko lati bari awulu ta ado min kono manke mandinka ado ti awulu ta suruwa ado la kono woto suruwalu ba gela ko woto atebe suruwal la ado lonna be wala fahamla abe wala soniyandila no katambi mandinkol la adola mandinkol min yalon ko atema wulu wol kon surwa fana wasifa la bab nin yimmi yalon ko wulu ta mandinkol kon andun surwa la muati anim mandinkol denta adola barninga la wulu la lu sobe ya tambake imam son ke la kamo fay woto yindingo min wuluta mandinkolu kono madama wuluta mandinkolu kono wobe kono ko a wuluta bale tema ba mi yalon ko wala mandinkolu ti wo jiyo dia ko ya ba mala le goto maninga kama bo mo ilal bari bani mfala tesi tibeto min aya yake wo yatinna itolu ila kamo yodi ala ko te bagela ko nyimmi yalon ko surwalo moati ado la karola ni mandin awuluta ini suwami yana ko awuluta mandin ko kono ado la karola mandinka ado ado ba de tema kamo ani be ka kan kilimo le fo ado ibe ka ada kilimo le tamandi bari ni na ta murun ala bungo kono abani afa wolumam wol fana manyina ila suruwa ado la ibe dingo karan la wo ado la le aketa nya wonya dingo ata kala no ko banim faya kanyami bari anin suruwa ado bitara sidin man ni ko fara nabi suruwa kono wosifalo nin na da sila mandin ko ya nyom mandin ko je miya lon ko mandin kala silo lo mo atia bani nga fa mandin ko imo fulo la fita ka futu kama la karola imam ku ko len soto woto ibe ka kankile mo defo andi wuluta dinkira kilne wo ada kilno be ka wala fo sila niya tara musomu ke musonin ke ibe mu muslimu wala tifana woto dino la karola ibe be dina kilno la kon wala futuo ku kolen jama man ta tara la je min se janjandino ado la karola anin dino la karola bar niya tara wo man ninko ay suruwa wo suruwa min wuluta man dinko kono ay wala futu kole ya ku kote manta tarala kan ado la karola katu wosuruwa e mandinka ado aya minna ya kununna alonne kata wuluta balte aba fankasu kon aba limba mala kon woto nyinke ni nyimmuso ke mi mu mandinkoti ke nyimmuso musuruwati ise futu nole ado la karola mandinkol la ado to problem ti yesu wa ni wolonne mandinko e wolonne bar mandinko banin afa woluka nyinjibe nyinsuwa muso yisuwa jibe lako amanke etoluti ina manke kilinti amusi dolet
nyen sido fana mi surwa fana banin afa aka gele ko ntolu ni nyimandin ko lu mankili na ado lu mankili bari nyina ta je ko dingo nyinga wulu mandin ko le ko wayatina nin nyim fulolu be futula ni surwa nyininka karda alaftal dim karila na ko yo tanaman taraje abe soniala nin mandin ko fanan ko lafta ka wasruwa man musole ngini ala mol kay ko yo me benna min wulute fam ko de ko yo o to tanaman taraji bar nin surwa ko ka surwa be misali wala dio kandoro nin surwa ko misalim fe ntel dingo dila nyimandin ko ala bungo kono aninga ke ibe siri mandin ko le kono de bari tolu ibike fama je komandi go katila ado anila kulunya manke wol bari nyindin ni wo be jahalla baka sakoni ya tara ay ke nyinkan bar silam moto nin dindin e forcer la wulu la lukan ado la karolom nyinti dina kuti jede laba wala wulu la korte ma ko dindino nyimandin ka kela ibe futu wasitila ni futu wasiti mandin ko la karola ku ko len jama man tara wodin karato de bari nyem muso la karola ku ko no biye ka to wala wulu la lu man son kabirin ko folo adu le manki kilenti woto wo ada kilimbaliya min be nyindin krato abe nyem muso ni nyinke la die futuo kelela le betarla no kan hani bika fo idala bari betarla no ka tu imalla fi ala abe tula lorne wobe kala feroti le kenya mu mebe nyama pour kanadi ndingo nyimurundina ay son ifawal adola ay nyomo futu mandi ko fana nabe sirin surwal kono ay dimmuso min wulu surwal kono wodi muso e surwal la ado lonne aye ku alale aya minne aya faham la ya kenya non surwa ke la fika futu nimmandin kol ko wodin krato banim fa ko ha ku kolantije o surwa ke min fanam lafta kanyim futu al mol ko ha ku kolantije barnin surwa nyin lafita mannin ka muso nyinna mandin ka muso nyin wulu ta surwa le kono barabani nga famanke surwati ada dole babulu itol bulu inimmin nata singin surwa le kono wo ado ka foy ko nyinumi fansum mo dole ti wo batinna ya sekeno ya foko hani nte futu ita futu la nyi ta futi nyoy bar nim man ninga muso fanan ko nyi ngi ne kanu ni ne be futu la ise futu o siti tema bari banim fala bala mo fanan be kala no maro lati tolle ila o futu o kono kane muru kana dindi o nyimuru dinan ila kam kono ila ado kam wala be kala do ko di fonin wato minna ikorita woto ado ay lodula kolle mo soto ay lodula so ne yare mo soto futula fulolu tem ning futula fulolu ibe menta futula fulolu ibe menta memengo min na jam wala minti dindingo min mum soti dindingo min muketi isita majority wala mi mentale wala ikata mukallaf wallati ma fa koy daba ko to tiyo botade ma fa koy sunjol botade hani ko ala kamin fodoron ye men nya min sa tinnano min se kekko misalim fe niya tara kum falum supermarket olomu afale tamo supermarket oti silan amenta la fama sa to potono mbe wo men sifal ke o wala muso andun ko alqur'anu ka fo nyamin hatta idha balagun nikah wotu molo mi sita wato wala futu wala karola i fama sa fono min isa fono geto ko ha o wala ya fo ko hani ne atara muso ne nyinke mentale andu ye nyo kanule ila adolu walita o walle ila adolu mukilinti la wonyo kanu be isambalale ke sindi nyola isa tarabambandin kat keba fulal kom na mol mala fenyim futu wala e kon kana suwa muso futu barinte la fitela la dumbe futu la
muso fana sa fo na molu man la finyim futu wala kon kana futu man nga ke bari la fitela be futu la wote tolla wala fo wo be ka fundila nyomale abe bambandi la futu kono bari la fi baliya min be wulula la wo fana be kele ye akomo male be tarla abe korkor la be korkor la be korkor la bari tolla majority la mengo anila lo nya beto min itol mo fulo yata wo bina nyim wulula lu labanke ibina sabar lale ye son ye tenkun nyim fenko la karo la nyim futu wala karo bari nen nata dino la karo futu la fulolu niya tarila dino mankilin ila ado mukilinti ila kawo mukilinti ila kulunya mukilinti bari la dino lu mankilin dino ta wole kole yata katambi ado ta dino ta mu fenneti mi ya lonko ajama ba itemin sonta dino la ila dianye kuo buka keje bari mi ye dino dila wala fite dino kanyami iba kala wala nyam sila ninata ila fita moye ila fita muso futula dino koye nibe muso futula folo ise mira kudantan nye muso mi ba futula fo isa la nyoyano le ba niko ha fodum isa feto fata nole ba niko ha fodum isa la sulo le kenole ba niko ha akoy woto sila nibe muso futula mbe dandala le ite fondinke ise hakilotu kula mbina min fole dino le kadiyami ngi nyama de dino date ado to mbe minna jang dino buk ado dino abuka ado buka dino yele mandi dino nin atenata damin kona fo min ya lonko wala dino dina min fo wala katamaji ado nin fe wo fe benta dino la karo ni man nyowali tan man taraje bar ni nyowali do dino tala kalo yo dino mine foye woto itemin la fe ka futu madama isa musola nyoyanole andu isa dimbaya to boto nole isa jararo ke nole isa batindiro ke no balu lale madama so ke no dino sa foye ko niya tara futuo bekela futula min futula ibina min futula isa nyillon ko kudan tan futuo ka ke wala ka ejina min futu niya je la fita futula nyinyata le ite fe musu nyimalom ite fe ke nyimalom nyenya dum amu amru nisbi fennet mi alon ko sumandante nyinyala doya min mu nyima mati doya wo manke nyimati yo barniya tara misalim be dino kamin fo ko ni be muso futule se hakilotu nin kebe futule se hakilotu nyinya wo ka keno futu o kan he barni muso nyinyata wo ka keno futu o kan ne he nyin ke nyinyata aka keno futu o kan futu o ka keno fanan ke kodole babulu muso kodole babulu woto nyinyaamu lodulado ti futu wala karola kodo mu lodulado ti futu wala karola niya tara kodo le nata wodin karato jama bake futu la min la fitaka futu nin kelo mu wala nin musolo mu andun kodo le atinna ayati li nyimmola abe min futu la wodin karato akanyina nyinyala jeli akanyina nyinyala le anyi nyata wala manyi nyamada matela hamo minti wala mkodo wala na dino sa fo ese hakilo to de futuo ka keno nyinya kanne futuo ka keno fanan kodo ka futuo ka keno fanan dambe karimu kardi ngoleti karimu nyina sile karleti karimu nyimfen ko leti kari o sifalu futuo ka ke wokat wodambe ninata woto ado la sembole warata woto katambi dino fama jato la karol
ati za foy ko nyimu farabo leti nyimu nyamalo leti nyimu jalo leti nyimu nyinneti nyimu jongo leti nyimu foro leti dino date woto few dino kamim fonye molla na nyato akom be bota dinkra kilinne mbe bota dinkra kilinne nyamala mbemba adama tije foro mbemba adama tije jong mbemba adama tije arabu mbemba adama tije african mbemba adama tije fatafi mbemba adama tije adama kilingo mbe bota wole bala adama mbota tele bala woto nim molu ka molu futu nyinya kama wala ye futu na fulo kama wala ye futu lasilo kama isalon ko nyin ku sabolu woli be lorin ne molu ka futu o kemin kama dino ya nyalo nyunu kanne ket ke jibe andu akadan laro ke ko ise hakilo to ni bina muso nyinela wala nin ke bina nyinela futu o ka ken nyim fanan kan jiko nyima barima alhakshe kyam alaman banko soniyala ye fanta kyam bar atondi nkaramu mala no monyono afa mamu walati mba ya da karwato minna akonye ko bise hakilo tuba ke nisi da futu wala ikana song ye musu jamo nyini ikana song ye musu sutu nyini ikana song ye musu koyo nyini kulan dinno mol bulu bare bendin kramin to afodula lum jant lumo min nambe nyim moy lambarin cheikh jamla alaman la jansoni ala e walum wolum sinya folo timbe nyim kumo moyola andum aba fo kanya wato mina be abe wo siole dilan na be amarol dilan na ko nyantale nga lamoy andu nyantale nimbina futulan sen hakilo tungelo kana musu jamu futu kana musu sutungu futu kana musu koyo futu isi hakilo tungelo to ba nkomina musu jamu ti akonye ko ini muso mimman tarasa ti killing ina man taraban ko killing itebe Gambia ibe siri woto ikoy ko muso be Dakar wala muso be Senegal ikabo Gambia ko kata wo muso nyini kana akonye ko mimma ku ko le mati wala mu ila paso famu wala kasiya katambinya tan dawalo nim futuna fulo minke akunka bino musutu ngoti dum akonye ba dimma sutungo kat min nakitela kana futu niya tara afutu diata alla badiya katara diya na kuyata alla badiya ka kuya onko mino musukoyo ti dum akonye ko sa tebe ko musomi nyinyata musolu beti akonye niya nyenin haniya tara tambito anaye mo konto isabo ko ay wala kan wala ba no kan inene manta ten kunna ila balwo kono ni ataro musu nyima be o musu sifa bebo ya man ni malam alfa ka mindi ala dinde walla andu niya gibe abe lorin dino la ku sahayare wala kam kila ko tunkahul mar'a muso ikafutu li jamaliha ala nyiyakan wali maliha ikafutu ala nafuloka wali hasabiha ikafutu ala lasilo fananka wali diniha wala yafutu ala dinoka wala ala jiko nyima min ayaslu dino la karwa akofa alayka bi dhati din woto ni be tombon diro kala nyim musunano kono dina tiyo tombomba taribat yadak ibe kasara la ibulo be bonola ida khalafta niente kila la kumu wali ngasen kanyo fi ngamay bam muso ka futu ika futu ala nyinyalka
walla ya futu ala nafulo kan walla ya futu ala lasilo kan walla ya futu ala dino kan a jiko kan kila ko nyinnano fardi rada nanin jamo tay kono wala mu jiko nyimatiyo muso mi yalon ko allata dino le tabe dino min ko mi yalon ko allata ko dino le biye ay dino ngi nakuluro no kila ko niya tara imam woke ako taribat yadak ikasarata iponota niya tara idha khalafta niya tara ndikila la kumawali dino kon kam fora atem fen ko leti mara la ta dele kamara roke santo moye min dunta san kon min man dun dino san kon amanke waye ku kolenti bari min dunta dino san kon amu waye ku kolamati waya tinna ne nyin din karaji be pour futula fulolo ye tara tenkun din ila futuo kono ila futuo kamo manyan ka keye dunu kolamati dammalu te afonye ba niye fulo futu inata sindi mandin kolu te amam fello mandinga kawato nin abe sirin hanni molu be kudole fole jelata aba mira la ko ika jela tella kamo keta e felleti nanele timi yanon ko ani molu man futano nyola woya tinna kamo beteyata bakele ni momin be futula ali nyantale ali e nyo moyi ali ka mim fo ali ka moyi ninga farle ndiko ateka angale kamo le fo wala ka france kamo le fo wala ka arab kamo le fo itema wo moyi abe koleyala bakele ali tara tenkundin alla bongo waya tina woto ni bina dun na futuo kono pour futuo mi ya mira ko a nyantale ten moy taraje ibe hakilo tula min folo la kango ite anin ila nyim futu nyote nin ite man futu nyon na kango moy ke wala musu nin tuma wo tuma ali sita dinkrato mi ya lon ko ite la kango lom wala te la kango lom abe koleyale mari bulle ye comfortable wala mi yetara ten kundin yetuma nina sotono ifama jato niyoto ila balwoto wodin krato adama dingo fenne bi yemi ka fay ko gharizat hubbul istitla jiko sifalo ma be adama dingo kono naturally abi adama dingo kono aka adama dingo aka karandi aka mine kala wala minti kuwo kuba dala lafita ya lonne hubbul istitla ala fitala ya lon min be kering wo khadija ba kono le wo jidda ala ya ke akona be dar wala nyam ni be sirin do nim fe mara kam isa ye jibe ali la may han alquran ka fa nyam ba ago kila ni may ko hal ataka naba'ul khasmi muhammad fo son kala la kajaman ne kam man ne kamba hal ataka naba'ul khasmi foson kala la kajaman ne kamba abe ko kila kay nya alay minam woti ala kay ko iz tumomin tasawwaru al mihrab mo fula isawun tanin sansan la mihrabo sansan la kane famo jolom mihrabo kono annabi allah dawuda be siringa be alabato la ala ko nyaadi ففزع دولة سلطة بلاجي باسلنتا قال لا تخافي كان سلام لفت من فر ولم آدم الدمو غريزة لبالميكا فيكو هب الاستطلاع ألفت من بكيرين أيالون ألفت حاجة من بكيرين وتنيتي مو فتو إنه هو بسيرين ولا كم دما ولا كفو البدامين إتبك فهم ويوتو nin kajabe keri be la le tenkum wote la tenkum wodin krato abe koleya la bakele wo futu wo ke futu te min stano ay tenkum taraji woto kama mukubu nyari mbaleti futu la fulolu tem kama amukubu nyari mbaleti futu la fulolu tema
min satinna ila futuo e ke futu tenkun dingoti nin nata hanin bi nganna kacata mbindi no matano hani bi ko nyatilindula futula fuloli nyatilindula futula fuloli ni atara futula lu ibebe sirindin kra kilin wala nyatilindula kilin wala katarela jama bak bar ni la sidula lu fotata ila nyatilindula lu buga kilin ninga farle yandi ko jadalan mo be sirin Angleterre wala be sirin America wala be sirin dawo da duniya kono alla vita silan ay muso futu bi min be molu kungo kono alla vita muso min futu ni atara be Gambia wala be Senegal wala be Africa dawo da bi min be molu kungo kono wala mu na fulu jamale be Angleterre naful jamale be America naful jamale be Sweden naful jamale be France naful jamale be banta woto mo be sirin wo banta je wo mo le timiya no ka be sirin naful bungola ka sumo lu ka je wala nyama ni ye muso futu woto inin ala nyatirin dula mankilin itamin be sirin Europe ya muso nyinta ka tu imal la fi no le na fili misalim be ikomba tu mata nyongo futu bawo kangonin ado mbe mukilin ti woto bari wo be damin to atafa ko wonte molu minnu be sirin je abe wolu ko kono ko adama dingol bi ila nyato ila soma ila na fewo fen ana fulo be sirin Europe wala be America wala be dinkra kote ne woto enin ala nyatilin dula mankilin ni tata futu be ina falaide ikata futu wala de is ala jibe ye kana fewo fen jibe yi bar ninga ya singolo min bu chumo la nyatilin dula ti bi min be kerin kene bato wala nyinti ha inyongol ya kele kari fele jam afara da hijoto aya fa hijindi kari ya ba hijindi kari ya fengo ke janne anyim fen karlo janne anyin ke janne ibita ko ise nyongol jibe woto o muso minna ta ita ke ya futu amanna futu le